Татын мынам юанэ вань, тани тӥляд кельтэмды потэ та вариантсэ. Отец Михаил но Мария Карта но Библиысь котькуд кылзэ шонер берыктыны тыршо. Янгышам ке, шуо, пуштроссэ суралом. Соин ик удмурт кылэ берыктэм ужез ӟуч-славян кылын гожтэм Библиен гинэ уг ӵошато, учко вашкала грек но вашкала еврей кылын гожтэм книгаосты но. Мария Карта но ачиз но уг тоды, кӧня кылэз со тодэ, 10-лэсь ятыр, дыр, шуэ. Ӧвӧл со капчи уж, малы ке шуоно, отын берыктӥськом ми вашкала текстъёсты, кӧня пӧртэм вал улон со вакытэ, кытчы вал со валанъёсыз, вань терминъёсыз малпаны кулэ вал, кызьы удмурт кылын умойгес луысал вераны. Революцилэсь азьло берыктэмын вал Евангелие. Оскисьёсын нюръяськон вакытэ книгаез быдтӥзы. Инмарлэн кылыз удмурт сямен выльысь чузъяськыны кутскиз отец Михаиллэн тыршемезлы луыса гинэ. Кутскиз Марклэн Евангелиез бордысен. Берыктыны мон сое берыктӥ, но кытын сое печатлалод? Тодысалзы ке, мон научно-исследовательской ужась адями, Библиез берыктӥсько соку. Мон асме гинэ ӧй уллясал, уллясал директорез но, соку атеист вакыт вал ук, оскон понна кужмо нюръяськон мынӥз. Таиз нылпиослы Библия. Библиез берыктонъя институтын ужасьёс асьсэос отец Михаиллы вазиськизы. Соослы кин ке ивортэм ик, со Инмар сярысь верамезты удмурт кылэ берыктэ шуыса. Со дырысен Марклэн гожтэм Евангелиез, Выль Сӥзён, Псалтырь, нылпиослы Библия но мукет книгаос поттэмын ни. Табере тани Библия но оскисьёс доры вуоз. Калык возьма, куке потоз быдэсэз Библия, быдэс Библия ведь со туж бадӟым книга, шуом, тани 1100 страницаем. Асьме удмурт кылын сыӵе бадӟым книгаос, одӥг книга но потэм ноку но ӧй вал, куке потоз меда, мон сое уг тодӥськы. Удмурт кылын Библиез потыны юртто Финляндиын улӥсьёс. Отысь оскись адямиос нимысьтыз коньдон люкало. Лиана Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.